हाय गाइस, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. इने एक कालिकामध्ये असताना बैठा इथे मला शनिवार त्यांच्या मध्यम कॉलेजच्या बैठा मला निघालेलं आहे त्या पास टाइम होती. ಉಂಡಿಗೆನಾ ದೇವರ ದರ್ಶನ ಕೂಡ ಮಂತದಂಡೆ ಇತ್ತ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬಂದಿಲ್ಲ ಮಸ್ತ್ ದುಂಬು ಬೆಚ್ಚ ಕಾಡ್ಗೆ ಅಪ್ಪ మనసుకుల్లో ఉందా మనసు మలుతుందా అండి వర్షకి ఇట్లేదు మనసు ఇప్పుడు వీటి ಬಂದಿದ್ದ ಅಸಲು ಅವರ ಪರಪ ನೋಡ್ತಿದ್ರು ಟೈಮ್ ಆಗಿದೆ ಅಂಚಾದು ನಾನೈತೆ ಮುಲ್ತು ಬಿಡಾಡಿದ್ದೆ ಕೂಡಿಕೊಳ್ಳೋದು ಕರ್ಮು ಜ್ಯೂಸ್ ಬರಬೇಕು ಅದು Sama yang kamu di parada, siap dombu kamu tidak. Jus padang, dombu mana? Apa? Apa ada pendi sari itu?
harga berbondo kalau banyak. Itu kalau Çok besar gitu. Çok mungkin ya. Kau pada berapa? Abi apa? pure cotton 1125. Shoki chal gede jade te bondula kana ellelen tekkolla kana illan tofni anu pottalande anchine nikine video shall be subscribe like and share. Bye.